Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali ya bersama saya di channel Cerita Kita Official. Baik kawan-kawan, jadi pada kesempatan kali ini saya akan berbagi tips ya, bagaimana caranya merubah kata sandi atau nama WiFi di modem Huawei dengan serinya HG8145V5 ya. Nah, untuk merubahnya sendiri kita cukup menggunakan handphone saja ya, jadi tidak usah pakai komputer. Nah, lalu bagaimanakah caranya? Nah, jika kawan-kawan ingin mengetahuinya, silahkan simak video ini sampai selesai ya. Baik kawan-kawan, untuk langkah pertama, pastikan handphonenya sudah terhubung ke nama WiFi modem yang akan kita setting ya. Di sini saya sudah terhubung. Kemudian kita masuk ke halaman settingnya. Kita ketikkan IP-nya ya. Nah, untuk IP-nya sendiri ini 192.168.100.1. Nah, di sini kita disuruh masukkan username dan password ya. Nah, untuk username dan passwordnya kalian bisa melihat di belakang modemnya ya. Nah, di sini, atau kawan-kawan bisa masuk melalui super adminnya ya. Silakan bebas, bisa lewat username yang ada di belakang modem atau lewat super adminnya. Saya akan coba masuk lewat super adminnya ya. Nah, di tampilan seperti ini, untuk merubah kata sandi atau namanya itu ada dua cara ya. Untuk cara yang pertama, kalian bisa tekan menu WiFi configuration ya, yang ini. Nah, lalu akan muncul nama dan passwordnya ya. Nah, di sini kalian silahkan rubah untuk nama atau passwordnya. Lalu setelah dirubah, kalian tekan save ya. Yang ini, kalau sudah selesai. Nah, kemudian untuk cara yang kedua, kawan-kawan bisa masuk ke menu Advan. Lalu masuk ke menu WLAN. Nah, di sini kalian bisa rubah untuk nama dan passwordnya ya. Ini SSID name untuk namanya, dan untuk sandinya itu WPA PreShareKey ya. Yang ini. Nah, jika sudah selesai, kalian tekan apply ya, untuk menyimpan konfigurasi yang sudah kalian rubah. Nah, baik, mungkin itu saja ya bagaimana caranya merubah nama atau sandi WiFi di modem Huawei ya. Semoga saja bermanfaat. Sampai berjumpa kembali di video saya yang selanjutnya. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.